Daghan salamat sa imong pinaskuhan, Sir Jun. Merry Christmas advance. Salamat, Sir. Sir Jun. Salamat Sir Jun sa pinaskuhan. Salamat Sir Jun sa pinaskuhan. Ano? Bye-bye. Thank you. Salamat Sir sa pinaskuhan. Thank you sa gift sa akong anak. Merry Christmas! Okay. Thank you Sir. Bye. Salamat. Salamat, Sir. Merry Christmas, Sir. Thank you, sir. Salamat sa pinaskuhan. Salamat sa pinaskuhan. Ano? Salamat, sir. Sa pinaskuhan. Pinaskuhan. Salamat Sir Jun sa inyong pinaskuhan. Salamat Sir Jun. Merry Christmas. Advance. Salamat, Sir, sa gift ni Ivan. Thank you Sir. Merry Christmas. Merry Christmas. Okay. Salamat Sir Jun. Merry Christmas. Ano? Thank you, sir. Merry Christmas. Thank you Sir. Isa kang guest. Thank you Sir. Sa pinaskuhan. Sa pinaskuhan. Okay. Thank you Sir Jun. Merry Christmas. Merry Christmas. Okay. Sir, Merry Christmas. Salamat Sa pinaskuhan. sa pinaskuhan. Okay. Thank you for the gift, teacher. Merry Christmas, teacher. Salamat. sir. Gift of sir. Salamat, sir. Kana chocolate Salamat, sir. Chok- Salamat, sir. og pansit. Sir, salamat po. Merry Christmas. Merry Christmas, Sir Asia. Salamat po.